ganyan? Paano pong pababa? Halimbawa, yung earthquake, yung parang bounce siya pataas, tumataas, yung parang intrusion pataas. Pwede bang ganun yun? Yung volcanic quake? Ang vulkan, I think yung sinasabi niya po may indication na madedetect namin kung umaakyat. Yeah, oo, oo. Opo, na ano po namin yan Ayun. by ano po, kung yan, isang binabantayan namin yan kung mula sa ilalim is unti-unting umaakyat, Oo. which could indicate nga po na merong magma na umaakyat. Yan, opo. But So, yan, inaano po namin yan, tinitingnan namin kung saan nagsisimula, and then ini-analyze namin habang kung nagbabago ng posisyon, sabihin, umaakyat siya. yan, opo. So, yun po ano, so, yung sinasabi mo kanina na wala pang possibility, yung walang magmatic intrusion kayo na monitor in relation with that, ano. Wala And, po, wala po. oo. Yung emission natin, sulfur dioxide, Sir Paul. Sa ngayon po, wala pa po kaming, hindi po kami makapag survey for sulfur dioxide dahil lagi pong cloud covered ang ngayong volcano. Mhm. So, hindi namin mahanap, makita kung saan papunta yung usok. And medyo mahirap ma-distinguish kung alin yung ulap at alin yung usok. Iyo po, opo. So, hindi kaya ng instrumentong ano yun, i-detect yon. Oho. Sir Paul, yung parang faint crater glow this past weeks. Anong ibig sabihin nun? Yung faint crater glow naman po, actually very faint siya, no, na hindi siya nakikita ng naked eye. So sa mga lang namin, sa camera lang nakikita. So indication po ito na unang-una mainit pa po actually ang nangyari po kasi sa noong 2018, hindi naman nailabas lahat ng magma. So may naiwan pa doon sa bibig ng bulkan, sa crater. Mm-mm. Yun yung nakikita natin na mayroong lava dome. And yung lava dome na ito, nag-glow siya. So ibig sabihin mainit pa talaga siya, pero dahil faint yung natin o hindi natin nakikita, ibig sabihin unti-unti na talagang lumalamig yung magma na yon. Yan, So dahil unti-unting lumalamig, over time mawawala naman po siya. Oo. Pero ganun pa rin po, binabantayan namin kasi kung in case na mag-intensify yung crater glow, that could also indicate na merong magma na umaakyat. Opo. Parang yung glow parang pwedeng magsindi lang ng sigarilyo. Ano po? Pangsindi ng sigarilyo. Opo. Opo. Actually, mas maano pa po doon, mas mahina pa. Mas mahina Mas pa. mahina pa. Opo, kasi talaga hindi nakikita talaga eh. Oo. So sa instruments With the lang naked niyo. eye. Oo. Sa camera lang po, camera. Ayun, opo. O di sige, Sir Paul, napatawag ka ba dyan? Kasi ito, 13 volcanic quakes. Naku, sus Mario Joseph naman. So, sige po, kung meron ka pa gusto idagdag sa publiko, go ahead po. Yun lamang po, tandaan po natin, nakataas pa rin ang alert level 1 sa paligid ng Mayon Volcano. Ganun pa rin po, iwasan pa rin natin yung pagpasok sa 6 km permanent danger zone. At in case na magkaroon ng mga malalakas na pag-ulan, yung mga nakatira sa mga riverbank, yung dinadaloy ng tubig sa paligid ng bulkan, maging alerto po tayo at maging handang lumikas in case na magkaroon ng lahat. Oho, sige. Sir Paul, napakaraming salamat for taking our call and sa informasyon. Mabuhay kayo dyan sa Fibolx. Welcome po, welcome. Thank you so much. Mga tugang, si Sir Paul Alanis, ang satuya pong resident volcanologist po, kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Importante pong nakahuron ta si Sir Paul, si Paul na Alanis. You can just imagine, June, 13 volcanic quakes. Yan. It's a cause for, sabi ta na nga ni, magkuha na kita, maging maikmat. Sabi nga ni, baga ni Paul, good yan na arog ka na habit na nagiging na kitang curious, alerto. Imagine 13 volcanic quakes. Sa tuya baga dyan na pagkaisi, pag volcanic quakes, it relates to the activity kan bulkan mayon yun. As compared sa tectonic, na pag tectonic, diyan yan sa kadagatan o kundi man sa daga, harayo sa bulkan mayon. Pag volcanic quake, 13 pa at that nagpaparalangkaw ka nakaagi baga, medyo diit sa naayan, ngunyan sige ang langkaw. So, ang sabi ni Paul na Alanes, dai man nag-indikar na igwaning magmatic intrusion.
pag sinabing magmatic intrusion o magma intrusion, so mga nagkakala-kaga na tinimpla dyan sa irarom kandaga dyon, na mixture ni boulder, gapo, baybay, graba, batteries, gabos, daga, lapok na krokalayo nagkalakaga, pag sinabing magma intrusion, nagpapaitaas yan, hali yan sa pusod kan bulkan mayon sa kairaruman kan daga, paitaas, nag-intrude, paitaas sa bunga nga kan bulkan mayon. Ngunyan, ang sabi ni Paul na Alanis, bako po iyan ang nangyayari ngunyan sa bulkan mayon. Ta ining linog na nangyayari, ining volcanic quake, bako duman sa pinakairarom kan daga na nagyuyugo-yugo, pigtutuon pa itaas so magma. Bako po. Harani sa nadaini sa may bunga nga kan bulkan mayon. Mga 100 kilometers away gayod, hali sa bunga nga kan bulkan mayon, paibaba, na pwedeng indikasyon na sulipot mo na suinit, nagsarabatan na dyan, may aktibidad, iyo yan na nagkakausa kan volcanic quakes. Ano? Yan. Pero medyo horarayo na ang posibilidad na magkaigwa, quote and unquote, harayo pa ang posibilidad na magkaigwa nin magmatic eruption. Itong pagbulwak bagakan, iyan na mga mixture dyan, magma, hali sa pusod kan kinaban, maluwas, maagi sa tulak kan bulkan mayon, mabutwa sa bunga nga kini, day pa po da kayan tabi. Yan. Pero ang sabi ni Paul na Alanis, magayon na arog kaan ang attitude kang publiko na nag-alerto and ining so crater glow, faint crater glow, indikasyon na so mga natada pa dyan na materyales sa bunga nga kan bulkan ngayon, so dome, mainit pa. Dahil nga ni daya nahiling kan naked eye, kaipuhan ang instrumento na matindi. Instrumento kan Phibolx, na retrato, na ipost sa Facebook, faint crater glow. Yan. So, ang sabi, daingo na magpararalaog dyan sa bulkan mayon na yan, sa palibot kan bulkan mayon, ingat-ingat lang, ta anytime, pwedeng magkaigwanin eruption, pero phreatic eruption. Ano po? Sige, ma-time check muna kita, then anong advice mo dyan pagka-time check, mahanap buhay, then surunudan kita kan mga istorya, digdi po sa Bicol Target sa DCGB. Oras Pilipinas, alas 4:31 nin paghapon. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15
15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus.
Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kayang-kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Sige po, Doro, diretso na kita kan programa Bulos na kan mga istorya dyan sa luwas. Medyo, kundi nga ni, naguran ha. Ingat-ingat lang. Inutunta, nasa linya si Luens Nabarcena. Luens, marahin hapon, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga barantapay sa mga dagdag pang bareta. Winarningan ni Regional Director Gilbert Sadsad kan Department of Education Region 5. Ang gabos na mga paratukdo, maging ang gabos na mga personnel kini na magtaga-ingat-ingat sa pagparapost asin pagpaparapakidibate sa social media nin mga malalanit na tarapon sa kapwa. Ini ang sa iyang ipinagunambitan sa iyang ipinagpaluwas na press release ngunyan aldaw na nakaabot sa kaaraman kan DCGB News na imbis na magpara-post o magpara-comment daw nin mga libelous content laban sa gobyerno o maski sa ano pa man na bagay, magtabang na sana na mag-inganyar sa publiko lalo na sa mga aki nin marhay na serbisyo nin edukasyon as in productivity ngunya na nasa katahawan ang palibot sa COVID-19 pandemic crisis. Pusog kay Sadsad, dapat aram kan gabos na ang mga personnel sa DepEd dapat mag-ibunin social media responsibility por dahil sa pagsunod sa ley, partikular na ang Acta Republica 6730 o ang Code Conduct as in ethical standards kan public officials as in empleados. Dapat susog kay Sadsad bago magparapugawak sa social media, dapat may fact-checking muna as in pag-verify nin mga nagluluwas na impormasyon sa mga manlain-lain na online media platforms nga ni na mapromoter ang respeto as in tiwala sa indang departamento as in nga ni na maiwasan ang pagkaraot kan sa indang imahen. Siring man ang mga private sector pinag-inganyar man ni Sadsad na mag-practice din siring na bagay tangani na mapromoter ang healthy environment online sa mga social media outlets. Nata iyan, may mga paratukdo siyang na-identify na igon mga negatibong ipig papaluwas sa Facebook sa indang mga account kontra sa gobyerno? Roger, actually nga na itabi Sir Pio, nakikipag-abot kita kay Madam May Flor Umamil, naglupag-butwa pa sa na yan na press release na ipinagpaluwas ni Sadsad. As in probably, siguro baka igwa, dahil ang tamas kingani sa mga physical tang obserbasyon, igwanin mga siring kaya na mga paratukdo talaga, pakulang sa publiko, maging sa pribado, ang nagpapara-comment din mga siring na bagay kontra sa gobyerno, as in maging sa sistema. Pero pinag-abot na pa ini sa Public Information Office kan DepEd, kung sindaman, igwanin mga nanotara na mga siring na bagay tabi Pio. Over. Roger, pag-arog ka yan, iikmatanin maray because there is a thin line between itong sa freedom of expression and babalansyon naman ining mga paratukdo sa gobyerno sinda. Roger to that. Buda ikadua, so pagbugtak niya ning Facebook account, personal matter ito, pero dai mo mahali ang fact na maski sabi yun ng personal matter, ika paratukdo, pipasweldo ka kan tao kan gobyerno na so gobyerno nagatao sa imunin proteksyon bako gayud magayo na so nagpaprotehir sa imong gobyerno so established na working government tutumbahon mo. Roger to the tabi Sir Pio. Iyo baga tabi so
you have to, paglaog mo dyan, pagsumpa mo bilang para tukdo, isi-surrender mo in part, so nagkakapira mong mga pribilehiyo, tanganing diretso ang pagserbi kang gobyerno, and you are now an integral part of the government service. Roger, O yan paano ka kayan makakaserbisyo kung ikaw mismong taga-gobyerno, pigra raot mo sa gobyerno? Roger, tinatabi Sir Pio, kaya ang ipinagdoon ni Sadsad, Oo. iyan na bagay na iyan, bako lang iyan sa DepEd, kundi civil service dapat iyan daw susog sa iya. Iyo, civil service dapat yan. Dawa, gurano mo ka, go talaga nin mga disgust because you cannot please anybody and you cannot please everybody. Ano, maski sisaya na sa gobyerno, hilinga, pag 2022, igo na naman yan marlo sa mga Facebook na kontra naman. Roger. Pero pag nasa gobyerno ka, you should think twice, thrice, kung dakul pa, million times, party ka kan gobyerno. Roger. O paano, kung rumibolusyon dahil sa sige-sige arogaan, paano na kamo? Roger, tinatabi Sir Pio. Sige. Oo, Roger, susog nga ni kay Sadsad, imbis ngaya magtarabangan na sana ngayang maimpromotir ngayaan mga panibagong sistema kan DepEd, Oo. pigsasayang ngayaan oras sa mga manlain-lain na bagay na bakupan konektado sa saindang trabaho. Iyo nga ni an makamuro mundo madyan. Dakul ang mga dapat ko ta nang mailataw naman sa panahon na ini, takitang Pilipinas, nako, we're going to the dogs na eh. Roger. Kundi suman diit na nahiling na kanudian, yun ang piga para expound. Roger. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, ang mga bongkaras kan istorya, alidigdi sa Regional Center site, ako po si Luens Burso Barcena. Salamat, Luens. Diretso kan bulos din mga istorya. Nasa linya man si kumpadring Jim. Pading Jim, marahay na hapon. Go ahead na. Salamat abi pa di mantinido pa ang mga evacuees sa compound kan Marcial Oranyola Memorial School digdi sa Banwaan kan ginubatan kung sa sobra 120 pamilyas pa ang naka-star sa mga kwartos kan eskwelahan. So iba nasa mga ginibong makeshift sa compound. Ang mga evacuees ginibuhanin si vlog na gate eksklusibo sa naman sa Sainda kung saan makukuha ini sa likod kan eskwelahan hampang sa Provincial Sports Complex. Samantangan para sa mga parents, faculties, teachers, ining main gate an agihan. An katuyan kay ni tabi pa di maiwasan ang mga sarabat-sabatan, entry kan mga empleados kan morms asinan mga evacuees. Sa ngunyan, panahonan makakapagsabi kuno ay rin na mairelokar ang mga ini kung saan ongoing naman ang mga pagdevelop kan mga resettlement site lalo na sa barangay Bubulusan asin sa barangay Mauraro. Yan pa din, Jimmy, na mga evacuees dyan, suhali sa barangay San Francisco, kasabay dyan. Gabo Sinema San Francisco. Agabo San Francisco. Oo, sa Sige. Purok City. Kung matatandaan, ang mga evacuees na ini, ito so mga biktima, ang mga pagrugaring inagihan kan flash flood tabi pa din, nagkatarabunan sa iba. Kopya, Roger. Yan ang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, kumpadring Jim. Nadagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. May nakikinig ba? Lang nagte-text. May nakikinig ba? Brownout pati. Nako, talagang didimala si Ter. May nakikinig ba? Wala. Nag-brownout pa. Programa. Dito sa may brownout pa. Patadit na parang dangog. Tara, brownout pa. Nako. Sige. Nasa linya si kumpadring Al Armario. Al, marhay na hapon. Go ahead. Yes, maray na hapon pade mas lalo lugod na giinit mo niyan ang sitwasyon digdi sa mga hararayong barangay kan Legazpi asin Daraga dahil kan pigatubudan ng mga konektadong pangyayari manungod sa mga insidente nin mga panbabadil digdi sa mga rayong barangay, ngunyan sa nang Enero pa di. Enot na simana kan, o katapos pa kan Enero pala, Librero na pala ngunyan ano. Enot na simana kan Enero, dinadan si Barangay Tanod Ed Bilyodo, kan Barangay Bangkirwan, sa aligasyon na nanlaban sa mga pulis sa search warrant na binasarahan kan mga pulis sa pagsakyada sa Saindang Residensya
dahil may tago daw allegedly badil as in mga dokumentos ng NPA base sa presentar na ebidensya after na kan operasyon matangang banggi gada na si Bilyodo. Si Bilyodo iyon na sabit naman sa pangagadan man kay ito kay retired police Ramer Bausa na nagbisita sa barangay Kagbakong kay itong eleksyon. Binalos man ini kan NPA min ambus sa apat na army tulubaga sa nagadan sa Bangkiruan pasiring sa Maris na inako mismo sa press statement kan NPA na ini panbabalosinda dahil sa nangyari kay Bilyodo. Nasudma naman pa sa Tupada dyan sa barangay Tabon-Tabon, Candaraga. Naroon naman na si William, na si Willie Abrigo, allegedly nanlaban and may badil pa na nakuha sa iya, allegedly. Ang mga insidente ini pa din nagdadarang o niyanin nakulang takot naman sa mga sibilyan na tibad maging dahilan naman na maging mainit ang sitwasyon dahil nga ni kan mga insidente ini digdi sa mga rayong barangay kan Legazpi Asin Daraga area. Yan bali ang mga informasyon pa. Alarmario, thank you. Salamat kumpadre Al. Diretso kan istorya dyan sa luwas. 10 minutos na lang bago mag alas 4 ng pagkahapon. Ans, marahay na hapon. Go ahead na. Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, 51.8 kilos nin hot meat as in chicken, na nakumpiskan ngo niya na pagkaaldaw ka na Legazpi City Veterinary Office, katuwa nga na Task Force Bantay Karne sa Barangay Rizal, Kansyudad. Ini ang kinonfirmar mismong impormasyon ni Bantay Karne Task Force Head Bong Samar sa DCGB News kung saan sayang ipinaliwanag na nadakop nindaan po kung mas o menos 50 kilos nin karning orig as in maabot 1.8 kilos man ni na karning manok na konsideradong hot meat sa sarong turutindahan sa nasabing barangay na pagsadiri ninda aserte na Bong Lisay na iyong pigubantayan man kan na sarumana Fernando Lisay. Sinabi kan opisyal na bako ini an enot na beses na nadakop nindang nagbabayular na para tienda kan karne as in nagpapabakal hot meat dati ng pigpapatanidan sa naalagad sa ngunyan na pano na ang task force as in dinakop na si Lisay ipinag-turn over sa Legazpi PNP as in parang entrance na mahampang nin reglamentary period sa laog nin 18 oras mantang pinagpapreparar mga dokumento sa pagsangat nin kaso dahilan sa pagbayar man kan Acta Republica 10-0536 o ining pinag-aapod na Meat Inspection Code of the Philippines. Sa ibong nalado nakulan pasalamat ni City Vet Dr. Manny Estepona sa task force dahil sa matrayumpong hot meat operation na ini asin tulos maninda na pinagkaag sa condemnation pit ang mga nakumpiskara na hot meat sa nasambitan ng lugar. At patanid man ni Estepona sa gabos, likayan ng gad asin maging alerto kontra sa mga pinagpapabakal na hot meat sa palibot kan syudad kan Legazpi. Sa'yo nakapwesto ini? Diyan lang po sa kahalabaan tabi Sir Pio kan na Barangay Rizal. So digdi sa pagirilid, Roger. O pigpaparawarningan na, yan, di tiklo lugod siya. Nakadakop lugod. Pirang kilo ito? 51.8 kilos. Dakol-dakol. Dakol-dakol. Urig buda manok. Yes, tabi Sir Pio. Sige, kopya. Tabi Sir Pio, mga impormasyon. Halayan sa City Hall, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. 8 minutos bago ang tapos kang programa alas 5. Nasa linya si Pading Jomar. Pading Jomar, go ahead. Good afternoon. Salamat Pading Kiyo. Maray na hapon sa mga parantabay. Pinuyunan kan lokal na gobyerno kan malilipot ang patakaran kan DILG mahanungod sa hearing kan mga public roads apuera sana sa pagbabawal sa pagparada kan mga bihikulo. Sa ordinansa na ipinasarkan sanggunian bayan kan malilipot numerado 01-2021 ang pigsasabi digdi an ordinance to clear the public roads, streets, sidewalks, alleys, and bridges in the local government of Malilipot and to regulate its uses and providing penalties for violation thereof. Sa digdi pa din. Sugapos na mga pagbabawal kan sa mga pagbugtak ng istruktura sa mga nasakupan na kantinampo kung ano-ano pang pagbugtakan mga signage. Anday lang nauyunan kan sanggunian
itong supatakaran na bawal magparada, tigutan kan sanggunian sa pagparada sa may tinampo, sa mga tinampo. Oho. Ang rason digdi ni kang kagawad na so kapilido ko na iyong proponent, si kagawad Joe Philbin, di man niya pwede di magpunduan mga auto para may bakalo na niya, masain niya yan mapundo. Yan. Kaya digdi sa ordinansang ipinasarkan sa gunian bayan kan malilipot, ang mapadapit na duman sa pagpaparada kan mga bikulo, sabi digdi na permero bawal lang gad na magparada ang bikulo sa National Highway. Maski anong oras. Bawal man na gibuho na paradahan, permanenteng paradahan, garahe, antinampo. Mhm. Pero, pagtutuguto na hindi ang single lane parking of vehicles sa mga public roads sa halipot sa nang oras. Yan. So, they specific so kung gura ano kalipot ang oras, pero sasabi na, basta dahil nga maglapos yan sa 30 minutos o 15, makukonsidera pa yan na transient sa na yan, makumang permanente. Yan. Tapos, ang mga pagbabahong sa naligdi, dapat ang paparadahan dahil dapat na ulangon ang intersection, dahil pagulangon ang mga crosswalk o ining pedestrian lane, tapos dahil magparada kala ugkan 6 metros sa karong intersection, dapat lapuas asin 4 metros man sa driveway o entrance kan fire station, dapat nasa harayuman ini 4 metros sa fire hydrant, dahil pagulangan mga private driveway, asin daiman magpundo sa mga kurbada sa highway. Ang gabos na yan pala, kumbaga regulate, kan lokal na gobyerno kan malilipot, ang ano ina, dahil mangyari itong reklamo dyan sa Ligaspi Muda sa Tabako, na pumundo ka sana, o yan na, mapawarang ka na tulos. Iyo nga ni, igo one time, igo ako pa ding Jomar, digdi sa Ligaspi, mga taga Ligaspi, may nila ako, so sarong courier services, ma-deliver man sana, di siyempre, so sa inang deliveran na kliyente, kan package, iyon sa gilid kan tinampo sa establishmento, o di siyempre, ginilid nila digdi sa Rizal Street, without intention na magparking dyan ng haloy. Pagka-deliver kang package, mahali man sa naturos, ay tinira pa, din ako pa. Iyo nga ni, sige. Tabako man pa rin, duman sa may Bonifacio Street sa Tabako, may guminilid na Innova. So ito pa lang, nagdili duman sa shoulder, bako man pa rin BC Street. Tapos, nagkuha kang cellphone, tigsindag sa cellphone, tigapod, pida ko, nakikisuway so. Alangan mo naman drive ako ngayon nakaselfone. Nagdirid na nga ngayon, kung tamasindag ko ini, ito emergency ini, nagpaparapakisuway so, minada ko, hanggang nagtugot manggiraray. Iyo. Kumbaga, pero sa malilipot, ibang ang itinasar na ordinansa, pwede ka magpundo dyan, maski uralawig. Provided na, bako ka man ang intensyon mo, permanenteng madayat, kung may lakawang ka sa nang madali sa may tangod ka yan, siyan, pwede lang sa National Highway. Sige. Yan pa diyan mga istorya kaining itinasar na bagong resolusyon kasagunan pang sanggunian bayan kan malilipot. Jomar Bian, DCGD. Salamat kumpadre Jomar, sin salamat man kan sa idong pagantabay. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit.
Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng